แกเอาลงไปมิงลาวะเสียรู้ดิอะกูทีนี้บาปะไปมั้ยล่ะสรอกคัลคูเลเตอร์คอมมานด์นี่ปะไปมั้ยนะออโตแคดมาคัลคูเลเตอร์คอมมานด์นี่เบเนียรี่มาต้องเลยนัมเบอร์เลยอเมริกันคัลคูเลเตอร์ไปได้มั้ยคัลคูเลเตอร์สรแล้วเอาจอมรู้โหคัลคูเลเตอร์มาดิออโตแคดมาคอมมานด์ก็นี่ตั้วได้คัลคูเลเตอร์สิแหละนอกจากเนาะบาสิเลยสรเสียรู้อ่ะไรท์คลิกเนี่ยควิกคัลคูเลเตอร์สิแหละนะอะกูดิควิกคัลคูเลเตอร์ก็เปียวมาหมอบ่าวเนาะถ้าก็ควิ
เสียรู้ว่าบาเลทูจาเจลิดิสิเนาะแกอกุเสียรู้ว่านี่ภิแล้วปုံมันได้เนาะคีย์บอร์ดก็นี่ภิแล้วCAA ยัดฉะภิแล้วอันเดอร์นี่รู้สิถ้ากะกุลิดาเว้ยหรอนะกะกุลิดาปอลาภิปอลาริก็มันว่าเอสเปเชียลภิแล้วเอสเปเชียลกะกุลิดาคอมเมนต์รู้ภิแล้วเสียรู้ว่าอุมาตกทาบ่าวเนาะเนเนตုံเนเหมี่ยวมั้ยเนเนตုံเนเหมี่ยวมั้ยอันเดอร์นี่ไล่ดาเนี่ยเสียรู้ว่าอะล่ะบาเป๋วะ6 ဟုတ်တယ်เนาะဒီမှာအဖြေရတာသူ့အထောက်တာဒါကဆရာတို့ဒါတနည်းအပြင်ကွစ်ကတ်ကူလေးတာမဟုတ်ဘူးเนาะကွန်မန်းနဲ့သွားတဲ့ကတ်ကူလေးတာเนาะဒါကတူရဲ့ဒါတော့ပုံမှန်ရိုက်နေကြเนาะဒါဒါတင်ချာနဲ့သွားနေကြအတိုင်းရိုက်လို့ရတယ်เนาะဒါပေမဲ့ဆရာတို့ကဒီမှာဒီ drawing နေဆွဲတဲ့နေရာမှာလဲဘာတွေတုံးလို့ရလဲဆိုတာကြည့်ကြည့်အောင်เนาะအခုဒီကောင်နမူနာကြည့်ကြည့်အောင်ဒီကောင်ဆရာတို့ကစိုက်ကယ်လေးဒီမှာဒိုင်ယာမီတာဘယ်လောက်လဲဒိုင်ယာမီတာ 2.67နဲ့စက်တာဟာစန်တာနဲ့စိုက်ကယ်ဆွဲရအော်နောက်အလဲကစိုက်ကယ်ကိုဆွဲမယ်အဲ့အလဲကစိုက်ကယ်ကဒီမှာကြည့်လိုက်ကကြတော့1.35ကတနည်းအားဖြင့် 2.67 ရဲ့တဝက်เนาะဒီမှာကြည့်ဒီကောင်နှင်းနေဆောက်လို့ရတယ်ဒီမှာကျ 1.35 ကိုနှင်းနေမြောက်ကြည့်လိုက်နှင်းနေမြောက်လို့ရှိရင်ဒီမှာတွေ့လားဒါဆို10เนาะ 1.3 နှင်းနေမြောက်တဲ့ဟာကဒီကောင်ရတယ်เนาะအဲ့ဆိုပြောချင်တာကဒီစိုက်ကယ်ကိုဆရာတို့ကတဝက်လုံးမယ်ဟုတ်တယ်လေဒါတော့တဝက်လုံးမယ်ဆိုရင်တော့ဒါအလွယ်တကူပဲသိပြီးသားပဲ 2.67 ဒါတော့ဒီကွန်ပျူတာကဟာနဲ့လဲဆရာတို့ကဒီကွန်ပျူတာကကူလေးတာနဲ့လဲဘာလို့လို့ရလဲ ဟိုကဒီမှာလုတ်လို့ရလေ 2.67 ကိုစားမယ်နှင်းနဲ့စားရင်ရမယ်ဒါယာမီတာဒီ 1.35 ပဲနော်ဒါကတော့ဆရာတို့ကွန်ပျူတာကတ်ကူလေးနဲ့လုတ်လို့ရတယ်လို့ဒီမှာကြည့်ဆရာတို့ခုနကတနည်းအားဖြင့်ကတ်ကူလေးတာ comment နဲ့ cycle ဆွဲပြပေးပါနော်အဲ့တော့စီအန်ဒါပဲစီအန်ဒါလို့မယ်သူ့ရဲ့ point ကသူ့ရဲ့ center point ပဲကလစ်နှိပ်မယ်ပြီးရင် d ender ပါပဲဒါပေမဲ့ခုနကလိုမျိုးပဲဒီမှာတွက်ပြီးသားဟာကိုရိုက်လို့တော့ရလေ1.35ဒီလိုမျိုးတော့ဖွင့်မနေနဲ့တော့မဝင်မနဲ့ဘာလို့လို့ရလဲဆိုတော့အဲ့ဒီမှာကြည့် calculator command ကိုတုံးမယ်အဲ့မှာဆရာတို့ကဘာလို့မဆိုတော့apostrophe CAL ဆိုတဲ့ဟာလေးတုံးမယ်เนาะapostrophe ကိုအရင်ရိုက်CAL ကိုအရင်ရိုက်เนาะ apostrophe ကိုအရင်ရိုက်နောက်မှ CAL ရိုက်အဲ့လိုမျိုး apostrophe ကိုအရင်ခံပြီးတော့ CAL ကိုရိုက်တဲ့သဘောကအလားဟိုဆရာတို့က transparent command လို့လည်းခေါ်တယ်လေတနည်းအားဖြင့်သူ့ဒဲမတုံးမနဲ့ဒီ cycle command နဲ့မှာပဲသူကခေါ်တုံးတာเนาะ ဟုတ်နော်အဲ့တော့တကူတာပါဒီက apostrophe လေးကိုဆရာတို့ကရိုက်ပြီးတော့မှ calculator ရိုက်မယ်ပြီးရင် enter နှိပ်မယ်အဲ့လိုဆရာတို့ကဘာလို့ခေါ်လဲတွေ့လားနော် cycle ထဲမှာပဲ calculator ကိုယူသုံးလို့ရှိရင် apostrophe လေးတုံးမှာအဲ့လိုဆရာတို့က transparent comment လို့လည်းခေါ်ပါနော် okay ရပြီအဲ့မှာ expression လာပြီလေဘယ်လောက်လဲဆိုတော့ဒါဆိုဆရာတို့ခုနကတည့်ရတယ်ဘယ်လောက်လဲ 2.67 ဟုတ်တယ်နော် 2.67 ကိုဘာလို့အောင်လဲဆိုရင်ဆရာတို့ကဘာလို့အောင်လဲအဲ့ဒီကောင်နှစ်နဲ့စားပါလေ oh by 2 ဘောဟုတ်တယ်နော်အန်တာနေချလိုက်ဟောဒါဆိုသူ့ကတော့ automatically ဒီမှာတွေ့လားဘာလောက်လဲ 1.35 ဒီမှာလဲပြပါတယ်တွေ့လား 1.35 ဒါတော့တွေ့လားနော်တနည်းအားဖြင့်ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲ calculator ကို cycle ထဲမှာအတွင်းထဲမှာဝင်တုံးတာနော်အဲ့လားဒီကတော့အတုံးပေါ့နော်ဒါကတော့ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲလူများတဲ့တီအောင်ဟုတ်တယ်နော်ဒါပြောပြပေးတာပါတကယ်ကြတော့အတုံးဝင်ပါတယ်တစ်ခါတည်းရန်ကြရင်နော် okay ရပြီနောက်တစ်ခုနောက်တစ်ခုလည်းဒိုနီလီကောင်းပဲဒီမှာကြည့်ဒီ cycle လေးရတဲ့ဆရာတို့ကတဲ့ diameter ဘယ်လောက်လဲ 1.5 ဆွဲမယ်အဲ့ဆွဲတာကဒီသတိကံရဲ့အလယ်မှာဆွဲမှာနော်သတိကံရဲ့အလယ်မှာဆွဲမှာဒါဆိုရင်သတိကံအလယ်ဆွဲမှာဆိုဆရာတို့ကလွယ်လွယ်လေးပဲလေခုနကလိုမျိုးပဲဒီကောင်လေးတွေဘာလို့မလဲ line နေတဲ့တရားနေဆွဲချအောင်နော်မစ်ပွိုင်းနေဆွဲချဆွဲချပြီးစိုက်ကယ်ဆွဲလိုက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ပုံစံမဆွဲဘူးဆရာတို့ခုနကလိုမျိုးပဲ calculator command ကိုတုံးပြီးတော့ဆွဲမယ်အဲ့ဒီကောင်ကလည်းဆရာတို့ကဒီနေ့ပြန် transparent comment ခေါ်မှာပေါ့နော်အဲအဲ့လားလေးနဲ့ဆရာဆွဲကြည့်ရမှာနော် calculator okay c enter ပဲလေ c enter c enter ပြီးလို့ရှိရင် okay center point okay အဲ့မှာလာပါပြီ center point ကိုဆရာတို့ကဒီသတိကံရဲ့ center point ကိုလိုချင်တာဒီမှာ reference မရှိဘူးလေ
Select and type T for and snap. The point, yeah, check that niya salulu yar ma click. Pilu si naugale and be dikaw na di niya lima be and click. Or pilu si intercept, okay, intercept snap yar ma click. Or pilu pilu tu la. Ala tu ye niya misan dah bali. Pilu si siaru wa no radius tamu mu u daya mida sura ato jamulu. Oh, 1.5 sura no dekah bahasa ni amne D and 1.5 นี่แหละยาบ่เนาะตุล่ะเนาะบ่เปียวๆดาแอดวานซ์เลเวลโหละขอรู้ยาได้ดาบูธุระอันนี้เนี่ยเปียวๆไปดาว่าตรงอตรงဝင်มาเนาะดาเสียรู้อั่วแต่นี้ยาဖြင့်บ่รู้ดาเลยสุญิตะนี้ยาဖြင့်กกุลีดาคอมเมนต์โหอินเทอร์เน็ตตรงเนี่ยโหลไปเปียวจ้าเนาะอินเทอร์เน็ตไปเปียวๆทรานสเปอเรนต์อันนี้เนี่ยไปตรงๆเนาะอะล่ะမျိုးเปียวโอเคนอกตะคู่เนี่ยโทนี่ก็ไปดิมาจิดีไซเคิลโหดีเรคทังเกิลโหเปียวๆไอ้ดีกองอาลุเนี่ยดีออบเจกต์
line and the relation neck, or I'm not. Because in cycle, so I what I may say, or cycle command may see and away. Kunalumuwe, Balume, point, send out point, shakaranga, Sierua, Balume, apostrophe, calculator, net, not see, and a tolime, tolution, expression, Rimajaro, Sierua, crossing, no cube, tone, or the domino, do a formula, and a cuba, no? And plus, no? Sorry, and Pilusin, Erigon, bind, tune, salai, or my yavi, do a snap ga yare, deep point, net, digon, and a cuba, tula. Lulalibelina. Pin diameter below layer four wall, as a serva, D and a four nila java. Hold you know. Daliria to Dolio, a towen mare, da seru, a tre, a towen net, no? Tania pie, calculator, no? Calculator commonly, no? Okay, ya. Okay, not a good in my touchy. Dima. Okay. No, I can't go, seru, banello tale, the magi di gongo. Kesia di papaleo swimming. No, the command will load a gaja, the gong or zero the magic, the end you go be she, a little not the end you go be she, eh? Or the bag will swear a gaja or zero up in under dog. Go be the blue, the blue swear a gaja or do a bablam, a zero the gong, leave a shilla my, eh? Nebbi shilla my, nebbi you bomb your zero or swear money, or not lining, or not. Allows a zero a good gong, no moon, or no. Uma zero the ma line, eh? Any matter could tat the ditawa, the ma be lamar in a lare. A good CRUGA, Palace Lucy, Unigo Bian check in Lajime. Unigo check in Lajida Kajatima Babsiniso, Decime Pine, Decimus Rod, Serra, Jane, Digon, Lama Puebiamana, Alali Dritava, other Lama Mopuejin, Boo, P. Lama Attai, CRUA, Jamis Lucy, Taima Babiambiame, Aki Biambiamana, Okay, Alali Piamme, Ama P. Lama Yellowyam. Tazo de Majibala, Sia, the only lion about Tong Covili. Gino Gino, line and a serra di gongu, diani, we are di gong a po, goobi, hobi, goobi, tebiva, and a divago lame. Egon, dilu new lame, hajar, or a dilu lamana. Dilu la regajan, serrua, di mali, ponu yale, get the magi, yodi, ponu yale, levi, shilama, nabi, shilama, pi, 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 in bonnet, belole, le, nicke, nicke, swing, belole, ship, pi, nobio. Shilama nakubono, such chow lama, suro, sunny the niabin, sunny net, linus or the bine, lilama, azura kuna shippies or kubi lilama shimabono, tazu seru diani blaule, ku be lilama, or alu yalu yali, whatever, no? Tabime alu mobu, alum lobu, seru arimaji, note, dilumio kunali,
ဒီလိုမျိုးပေါင်းနေရမှာကြာနေကြာနေကဆယ်တော့โอเคဒီမှာကြည့်line enter နဲ့ဘာလို့မှလဲဆိုတော့ဆရာတို့ကလူလေကြတော့မယ်ခုနလိုမျိုးပဲ line enter လို့ပြန်နေဆယ်တော့ကတ်ကူလေတာထည့်မယ်လीနောက်အပေါ်စတော့ဘီကတ်ကူလေတာလုပ်မယ်လုပ်ပြီးတော့ကိုကပေါင်းပါလေ ชิลมาละมาติงเกดเอาซอแท้จําไม่รู้เนาะละมาเดียไม่ได้ภิรุษิญพลัสเนี่ยปีอันนั้นน่ะนี่ฉะละอ๋อมาดิล่ะบ่าหลอกไปเลยโกบีลีละมาไปเลยถูกล่ะมาเดเนาะถูกล่ะอะล่ะเสี่ยรู้บาเลยสรุษิญตะเกะตะเกะถ้าเราเนาะถ้าหลุมยาได้ติจิโลษิญน่ะลูกก็ลงออกมาหรอเนาะเนาะเสี่ยเอ๋บาเลยเปลี่ยนแม้เนี่ยดิโลไม่ลูกยาได้ปิดน่ะไม่ใช่หรอกกูอ่ะกูดิกองลูกเลยยาบาเลยเนาะถ้าเราโหตะคาเตียนจ้ะเองบาไปแล้วกูเยกูเยเนาะอิมเ
ဆက်ပြီးပြပါကြပါကြဆိုရင်ဆရာတို့ကအာဘာတွေလုပ်လို့ရတယ်ဆိုရင်ဒီကောင်တိုင်းရမှာနော်ဒါတွေကတော့ပြန်အသေးစိတ်မဆွဲပြတော့ဘူးနော်ဒါကနမူနာတနည်းအားဖြင့်လမ်းကိုဘာလို့လဲဆိုရင်ဆရာတို့ကဒီလိုမျိုးလေးတွေကယ်ကူလေတာကွန်မန်းကိုထည့်ပြီးတော့ဘာလို့လို့ရတယ်ဆိုတော့ပြန်ပြပါနော်ဒီမှာတွေ့လားနော်ကယ်ကူလေတာနဲ့ဒီကောင်ပြပါနော်ဟုတ်ကဲ့နော် အရင်မှတည်းနော်အလားတည်းဆရာတို့ဒါကတော့ကိုယ့်ရဲ့ကက်ကူလေတာကွန်မန်းနဲ့ရတာပါကဲနောက်တစ်ခုနောက်တစ်ခုလဲထူးထူးဆန်းဆန်းပဲဒီခန်းကြီးတဲကိုဒီခန်းကြီးကိုဆရာတို့ကဘာလို့မှဆိုဒိုင်နင်းတေဘယ်ဆက်ကိုဒါကတော့ဒီကောင်လေးမြင်မှုတယ်မလားအော်တိုကက်သမားကြီးအကုန်လုံးသိပါတယ်ဒီကောင်ကဘလော့တနည်းအားဖြင့်ဘလော့ကဟာကိုယူထည့်တာလားအဲ့ဒီကောင်ကဘာမှမဟုတ်ပါဘူးအင်းဆက်တယ်မှာရှိရတယ်မဟုတ
digong sandare ma pite mana. Pite ma suro, serua, the kuro dritawa, digong sandare pite bode, di objagale, 2 year, deniabi, base poyale, alepiniam. Tabime, amyabiaro, serua, refrain, designs and a machine, aloa, di along ye, midpoint pita, miawa, remodana, digong adima, salute and diva, da, serua, 2 year, refrain poing, alepinia, dria, razo, alali of manana, alalio ditale, go, go, you like de, go, la teme, gong ye, objagale, sand up yamani. Agus Yarua D can send Hama D object go lateme Ema Dritama go teme objecta send our point base point at option. Okay, Rado Baluma money insert him, little kunalum come and be my war. Insert okay the gong clean name, clean lame. Okay, the mala tema no send our point tejina. Tejina so zero kunalum you not transparent and commando miro no opposed to be see hotemna no allow to have your blue me be balumna and a name war hotemna. And our name, a little belly, the gong, barnet, or to the Zocuna Lube, a little old, the near pin, the digone, yes, send out so rose, ye, formula, quinza, and no, plus, no, the near Aladio di town, Aladi, zero, teame, e and the end, the near being queen, bait, 2 year, to wet, ne, whatever, neera, be an anisha like Magila. Oh, Bilusi. And get snap ka okay digone web si omo digon twa me piru shin naw de khu wa di ma tha lai me oh du la very nice du la automatically digon la the na twa no ala a lo sia lo ri ya da a lo ba be pyo pyo ti tha de ne comment le pa ba de na du mya the po ti do po bi do ko ko le laser la bo na ba be pyo pyo do you have a booty in Gongli? No, Hala, Alaria, Sero, da Buddha, and in it, a calculator commango, Piobaraba, di calculator command, Sero, dia calculator command, do Piobare, right clean a quick calculator command, Mohoba, no. Now we are a dead cock, dead, no, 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 some cause a chalice, CS, so we are dead nilo yadalo, then you have now we are interne and inele, dono yale, inane and ines of Kunalim, psyche command, domilusi, inane tatuzin, apostobi, leo, simate domino. Okay, Yamana. Okay, ke alo me se aro ria dali chibiro budura do banen jabai na ke alo un jesu de mare bia